Kia huri atu ki te wāhanga o ngā tui a Rehua, ka tūtaki atu ki ngā tuahine taumata a Te Kahurere Moa rāua ko Oriwia. Ko Eko te ingoa o tā rāua rōpū, he pūrongo tēnei e whakaatu mai ai te take e whai wāhi nui ana ngā puoro taketake Māori i roto i ā rāua titonga katoa. Kia ora, ko Oriwia Taumata tōku ingoa. Te Kahurere Moa Taumata tōku ingoa. Koinei tōku tuakana, nō reira he ōrite tō māua iwi. Nō Ngāti Kahungunu ahau ki te taha o tōku māmā, nō Ngāti Tūwharetoa ahau. Ki te taha o toku pāpā. Mā te ua e Uenuku e kite ai. Kaha ana māua ki te waiata i ngā wā katoa. He raukura tō te pōutukawa, he tohu raumati. Kei te tipu mai ō māua tamāhine i roto i tā māua whare e kikī katoa i ngā mahi auaha. Nā runga i tēnā i puta mai te whakaaro me tū hei pēne pea. I reira ka tīmata ai. O uaua ko nehunehu e. I takea mai mai tōku pāpā nā te mea i whakaako ia ki ahau ki te tākaro i te rakuraku, ā, whai i tērā i haere au ki te kura kaupapa, nō reira, i reira i mahi kapa haka, ā. Ko tā mātou whānau anō nei ko ngā Māori Von Trapps. Āe, āe, āe. Mōhio koe te kiriata Sound of Music? Me tērā whānau, te Von Trapps, ko mātou te whānau taumata te mea, ngā, um, ngā Māori Von Trapps. Ko Patapata taura I tipu ake mātou um, i roto i ngā waiata Māori, ngā momo waiata Māori katoa, te ao puoro, he kaha nō tōku pāpā Te whakatangi i ngā kōpae o Matua Hirini i ngā wā katoa. Te kūtuwhe. I whānau mai tā māua teina ki taua kōpae and ko tā tāku māmā, Mena ka rongo ahau i tērā kōpae anō, ka kōhurutia tō pāpā o Weiwei. Ko te whāinga matua ko te waiata. Ia rā, ia rā, ahakoa te aha, koirā noa iho. Mēnā ka whakarongo, mēnā ka puta he kōpae pai tēnā, engari, yeah, ko tā māua hiahia ki te waiata tahi mō ake tonu atu, ahakoa te aha. Tūrau mai te kuku o te manawa.